Moni, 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 mafuno abwino a sabata a dzuwa la lero. Ine m'bale wanu mwa Ambuye ndifuna ndikufuneni zabwino zonse pa dzuwa ili la sabata. Sindikudziwa kuti mwadzuka bwanji ndipo mapulani anu lero ndi otani pa dzuwa lopembedza. Monga ino ili weekend ya Easter, pamene dziko lapansi likukumbukira za imfa ndi masautso a Yesu Khristu, inuyo moyo wanu mukuchita nawo motani? Mwakonza mapulani otani weekend imene? Zimakhala zomvetsa chisoni kwambiri sabata yoganiza za masautso a Ambuye Yesu Khristu. Anthu ena timasangalala moonjeza muyezo, ena mwina kukaledzera, ena mwina kupita kukachita zoyipa kumene. Komano ndi sabata imene ife tiyenera kukhala ndi mabanja athu komanso kukhala ku church, kuganizira za chikondi cha Mulungu wakumwamba amene atakonda dziko lapansi anatipasa mwana wake wobadwa yekha, monga akufotokoza pa Yohane chapter 3 verse 16. Amayi ndi abambo, Yesu Khristu imfa yake tisayipange kuti ino ikapite pachabe ayi. Tisayiwale monga leronso tsiku la sabata tikapemphere, monga Sister C anayimba nyimbo, "Msayiwale, msayiwale tsiku la sabata." Sabata ndi chizindikiro pakati pa ife ndi Mulungu wathu wakumwamba, komanso sabata ndi tsiku limene limatipasa ife chikhulupiriro kunena kuti lilipo tsiku lalikupuma limene likubwera, limene tikazawomboledwa tizakhala kupuma komaliza kuti no mavuto onse tathana nawo. Inuyo mu tsiku la lero mwakonza mapulani otani? Odala iwo amene akupita, ena akupanga panopa misonkhano ya Easter, ena akupita kutchalitchi kukapembedza, ena akupita kukatumikira. Tiyeni ifeyo mu weekend imene titanganidwe kuchita zinthu zabwino, chifukwa Mulungu wathu wakumwamba amatikonda ndipo akufuna inu ndine tikhale anthu akhulupirika. Ambuye akudalitseni. Ndikondwera kumva kuti tsiku lanu likuyenda bwanji. Munali ndine Victor Khaula. Zikomo.